Azul, lɛeslama, anwa i d-issawlen? Azul fell-ak. Azul, lɛeslama-k. Anwa i d-issawlen? Ncallah ad tiliḍ deg wid yessaramen ayen yelhan. Ncallah. Ncallah ad nili deg wid yessaramen ayen yelhan. Ncallah. Nekni ur nennum ara. Nekni d imɣaren tura ur nennum ara. Wallah. Ur nennum ara les défaites, ur nennum ara ayen n diri. Nessaram akk merra i le football algérien ad yedéveloppi. Oui. Nessaram, yeɛni, win ara responsable ad yizmir i umḍiq-nni. Ncallah ad nili deg lɛibad i yettnadin ad développin akk le football algérien. Mačči ḥaca JSK. Bien sûr. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nekkini bɣiɣ ad k-d-iniɣ yiwen wawal ma tecfiḍ fell-as, la semaine passée. Nniɣ-ak ssulin-aɣ sskeṛ. Ṣubben-aɣ lemleḥ. Tettali-yaɣ la tension, tettali-yaɣ akka, akka. Xaṭer nekkni d lɛibad iqdimen, necfa-d d acu i d JSK. Mačči d mmi-s ma thedreḍ ɣef JSK, mačči d mmi-s n yelli, mačči. Yettaɣ-d meskin atriku, yeẓra d acu i d JSK. Xaṭer JSK c'est tout. Mais tessneḍ d acu i d JSK, je connais l'histoire de JSK. Oui, oui. Alors, quand ma tessineḍ l'histoire de la JSK, teẓriḍ di lḥala am tagi, yettɣiḍ-aɣ cwiṭ ccɣel. Absolument. Akka neɣ ala? Absolument. Keččini neɣ nekkini neɣ wayeḍ. Keččini, Allah ibarek, d argaz. Anda llan iseggasen-nni? Keččini ma teṭṭalayeḍ di lḥala am tagi, am akken ad teṭṭalayeḍ axxam n baba-k yettedram, am akken ad teṭṭalayeḍ la famille-inek tɣelli. D ṣṣeḥ, d awal lɛali. Nekkini ur ssawaleɣ ara les émissions, tu es le premier mi ssawaleɣ. Ba, tanemmirt. J'espère que tu restes kan d keččini. Nekkini bɣiɣ ad ak-d-iniɣ yiwen wawal. Ur sɛiɣ ara les chances ass-agi ad nesɛu le match. Le match n Lezzayer. Axaṭer sɛiɣ cwiṭ n lecɣal, mais bɣiɣ ad k-d-hedreɣ fell-as. Mačči ma yerbeḥ d gma-tneɣ ayen, ma yexṣer d gma-tneɣ ayen tura. Tura ma yerbeḥ d gma-tneɣ ayen, ma yexṣer mačči d gma-tneɣ ayen. Direct, ah. Oui. Ma yexṣer ur t-neḥwaǧ ara i tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Ma yexṣer ur t-neḥwaǧ ara, c'est plus tinna n zik tura. Ah oui. Zik ma yerbeḥ d gma-tneɣ ayen, ma yexṣer d gma-tneɣ ayen. Oui. Tura xaṭi. Nekkini bɣiɣ ad k-fkeɣ une question, ad neffeɣ akk tura di JSK. Les médias i thedder ɣef l'Algérie, ɣef l'équipe nationale. Le match i texdem ass-agi, la wi iruǧan ad texdem agemmuḍ, la wi iruǧan ad terbeḥ, bɣan akk ad texṣer. Oui, oui. Bɣan akk ad texṣer. Wa yebɣa, wa yeǧɛel. Acuɣef? Ayɣer? Ayɣer i bɣan ad texṣer? Wa yebɣa ad texṣer. Wa yebɣa ad texṣer. Wa ur yerǧi ara ad texdem agemmuḍ am wagi. Ur txeddem ara un bon résultat am wakini. Ur txeddem ara un bon résultat. Ass-agi ad nehḍer nekki deg lwaqiɛ, ṣṣeḥ. Ma wid yettqerriben ɣer tmermiṭ. Wid i yellan ɣer tmermiṭ. Wa yebɣa ad istixer wihin, wa yebɣa ad istixer wagi, wa yebɣa ad istixer wagi, wa yebɣa ad yili deg umḍiq-is wagi. Ur nḥemmel ara nekkni d leḥsabat. Ad nili d les Algériens, ad netbeɛ l'équipe nationale. Ur nebɣi ara ad nili d les supporters de la JSK. Ur nebɣi ara, nebɣa ad ɣ-d-iṣaḥ wemḍiq. Oui. Nebɣa ad nesɛu un poste di le football algérien, ɣas ur ssineɣ ara. Oui, d ṣṣeḥ. Oui. I nekkni, ilaq ad nili d les supporters de la JSK, d les supporters de l'équipe nationale, tzemmer ad texṣer. Absolument. Wayen akka ɣer staxer n Meḥrez, imi amer nelli d iḥeqqiyen. Ayɣer ad d-awin l'entraîneur di Ṭṭalyan neɣ di la Suisse, ayɣer ur ttuɣaleɣ ara nekk? C'est que ur ssineɣ ara. C'est que je suis tabaɛeɣ. Nekkini ma yi-d-seknen le match ur ilɛib ara Meḥrez, ẓriɣ belli ma yelɛeb neɣ ur ilɛib ara. Mi Meḥrez, neɣ Belqayed, neɣ wayeḍ, neɣ wayeḍ. Nekkini ad ak-d-iniɣ yiwen wawal. D acu i ɣ-iǧǧan nekkni? Ad nuɣal akka. C'est parce que nekkni, ma tettunefk-ak taluft, ma yettunefk-ak le grade, ma yettunefk-ak lweqt, ad tkritikiḍ, critiquer c'est baṭel, c'est gratuit. Oui. C'est gratuit. Nekkini bɣiɣ ad nẓer deg yiḍ-agi, ayen ɣef isem-is, l'émission-nni n Ben Ccix, isem-is akken, isem-is. 100% foot, neɣ amek i s-qqaren? 100% foot. Ẓriɣ amek i s-qqaren, ttuɣ isem. Qwan, qwan. Maɛlic, isem-is 100% foot. Kul yiwen amek, kul yiwen l'émission, ça dépend l'émission. Ttuɣ isem-is. Nekkini qqareɣ-as Lheddaf. Lheddaf, Lheddaf TV. Bɣiɣ ad d-inin d acu ara d-hedren di Lheddaf deg yiḍ-agi. Ilaq ad netjuji, ad nxeddem les jugements par rapport à la télé-nneɣ, ur ttnezziɣ ara deg Lezzayer, ur ttnezziɣ, kkseɣ waḥed 4000 n les chaînes. Mi ma d-yaweḍ akka deg ubalun, ulac les démos, ulac rien du tout, ttarraɣ-d Lezzayer. Ḥemmleɣ ad sleɣ i Ben Ccix, ḥemmleɣ ad sleɣ i Buḥnika, ḥemmleɣ ad sleɣ. Mi azekka-nni kkseɣ-asen-d lecɣal diri-ten. Oui. Bɣiɣ ad sɛeddiɣ amessage-inu. Maɛlic? Ihi, ruḥ, vas-y, allez-y. Bɣiɣ ad sɛeddiɣ amessage-inu. I wanwa? Il faut qu'on soit derrière l'Algérie et derrière la JSK. Absolument. Il faut qu'on soit dans les moments difficiles. Oui. Ur nettnadi ara les postes, ur nettprofiti ara di la faiblesse des gens. Oui. Ad nɛeddi ad nxedmet, ad nɛeddi ad nsutunit. Nekkini sɛiɣ mliḥ l'espoir. Oui. Les supporters n JSK ad uɣalen ar JSK. JSK weḥd-s ur tesɛi d acu-tt. Nekkini ad sɛeddiɣ amessage-inu i les supporters n JSK. Les supporters n JSK, ma ur llin ara deffir JSK, ur tesɛi d acu-tt JSK. Oui. JSK, c'est pas un maillot. JSK, c'est un mot. JSK, c'est grand. JSK, absolument, d la région. JSK, d nekkni, d nettat kan i nesɛa. Nekkini ad sɛeddiɣ un autre message i l'équipe nationale. Ur tɣeṭṭlet ara ɣef les postes de travail. Ur tɣeṭṭlet ara, c'est parce que yefka-yak Rebbi une force bac ad d-thedreḍ ɣef l'équipe nationale, ad tetkritikiḍ, wagi diri-t, wagi diri-t, wagi yelha, l'entraîneur ixdem akka, wagi ixdem akka. Imaginez-vous. Oui. Nekkini sɛiɣ yiwen n wawal ad t-id-iniɣ mliḥ. Yelha mliḥ wawal-agi ad k-d-iniɣ. A lukan ad nebɣu ad nɛiwen akk l'équipe nationale, ad nettixer i les intérêts, ad tuɣal c'est une grande équipe di l'Afrique. Absolument. Ad nettixer i les obstacles. D awal lɛali. Ad nettixer wagi yelha, wagi diri-t. Ad nettixer wagi yelha, waka. Ma tuɣaleḍ d lmuḥellel, tebɣiḍ ad tḥelleḍ, tebɣiḍ ad thedreḍ, yettunefk-ak YouTube neɣ yettunefk-ak wayeḍ, ḥellel footballment, ḥellel ballon, ḥellel ballon. D awal lɛali. Hḍer-d ɣef ubalun. Ur thedder ɣef les personnes. Hḍer ɣef ubalun. Ma nxuṣṣ di le milieu de terrain, ma nxuṣṣ di l'attaque, ma nxuṣṣ di la défense. Ur qqar ara wihin diri-t, ur struẓ ara iḍarren, ur qqar ara wagi le gardien ixdem-ak. Non, monsieur. D ṣṣeḥ. Awal-iw ar da, wa yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik, merci beaucoup imi d-tekkiḍ yid-neɣ. Ttuɣ kan isem, ur d-tenniḍ ara isem-ik, ilaq ad t-id-slen wid i d-ismeḥsisen. Nekk d Mulud Ṭaleb, Ṭaleb. Mulud Ṭaleb, lɛeslama-k, voilà, tanemmirt-ik imi d-tekkiḍ yid-neɣ, Mulud Ṭaleb. Ur semḥ-iyi ma la kra d-nniɣ. Xaṭi, d awal lɛali, xaṭi, y a pas de problème. Ṣaḥit. Tanemmirt. Win yebɣan ad iwet, win yebɣan ad yekritiki, ad yekritiki objectivement. Objectivement. D awal. Parce que nniɣ-d awal n diri, azekka ma wass ad d-yini Lmulud Ṭaleb yenna-d awal n diri, yesɛa dderwa. Ma wass ad d-yini ajbur wihin ur yelɛib ara bien, ur d-yettini ara ismawen. Ad d-yini nxuṣṣ di le milieu de terrain, ad d-yini nxuṣṣ di l'attaque, ad d-yini nxuṣṣ di ka. Mais jamais, au grand jamais, ad txaqreḍ Maḥrez, neɣ ad tkritikiḍ, neɣ ad tkritikiḍ Bennaṣer, neɣ ad tkritikiḍ wayeḍ. Au grand jamais, ay d-tiniḍ nekkini, nebɣa ad nuɣal c'est une grande nation di lfutbol, nezmer ad nuɣal c'est une grande nation di lfutbol. D awal lɛali. Tanemmirt-ik, a Mass Mulud. Wa yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ṣṣeḥḥa, tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Aya. Tanemmirt. U mazal ad nessawal, ncallah, asmi ay yebdu championnat. Melmi tebɣiḍ ad tessiwleḍ, siwel-d. Mreḥba yes-k. Tanemmirt-ik, a Mass Ṭaleb. Axxam-iw, puisque tefkiḍ-d numéro. Rḥem waldik. Merci. Ṣaḥit. Aya. Wala ɛlik mu yesmeḥ, ma akka d-nandi. Tenniḍ-d awal lɛali, tanemmirt-ik, merci beaucoup. Ṣaḥit. Aya, bqa ɛla xir. Donc akka, Mass Mulud Ṭalbi i d-issawlen, yebɣa ad d-yeččur wul-is, yebɣa ad d-yawi ɣef JSK, yebɣa ad d-yawi ɣef l'équipe nationale, amek i tt-yettwali, amek ilaq les supporters ad ttilin deffir. Dɣa imi d-newwi ɣef l'équipe nationale, ttheggiɣ niqal ad ken-id-xebbreɣ belli terbeḥ ass-agi timlilit-ines di Monrovia, anda turar nettat akk d terbaɛt n Liberia. Terbeḥ-itt 3 yiswiyen ɣer ulac. Eh oui, 3 yiswiyen ɣer ulac i d-terbeḥ dihina, di Monrovia. Donc, d timlilit tis snat i les éliminatoires la CAN 2025. Donc, voilà le résultat amek i d-yeffeɣ. Donc, 3 yiswiyen ɣer ulac. Iswiyen n tmurt n Lezzayer yewwi-ten-id Gouiri di dqiqa tis 17, wis sin yewwi-t-id Zorgan di dqiqa tis 25, umbeɛd d Bunǧaḥ di dqiqa tis 80. Ad s-nini félicitations i terbaɛt n Lezzayer, bien sûr. Voilà, akkagi tura tarbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer teṭṭef amkan amezwaru s 4 tneqqiḍin d'avance sur le Togo i tt-id-yettabaɛen deffir di le groupe E. Voilà, donc, c'est d ayen yessefraḥen, bien sûr, ara yessefraḥen akkit les supporters n terbaɛt taɣelnawt, les supporters n terbaɛt taɣelnawt, lmeɛna-s d nekkni merra. Voilà. Donc, tanemmirt-nwen i wid i d-yeqqimen yid-neɣ, tanemmirt akkit i wid i d-yeslan i la vidéo-yakini. Ula d kunwi tzemrem ad réagim i tikkelt ar tayeḍ, melmi tewɛam, melmi tewɛam, tzemrem ad aɣ-id-tessiwlem. Melmi tewɛam, tzemrem ad aɣ-id-tessiwlem, ad d-tinim ṛṛay-nwen. Ma wejdeɣ deg umkan, ad ken-enregistriɣ, soit vidéo, soit d ṣṣut kan, wa ken-id-sɛeddiɣ, ad d-tinim ṛṛay-nwen, ad t-id-slen wiyiḍ, mi ara npartaji la radio akkit wid yettabaɛen le football, donc, di lfayda, bien sûr, di lfayda n le football, di lfayda n la société en général, di kul ḥaǧa. Donc, ma tebɣam ad tessiwlem, ula kunwi siwlet-d, ad d-tekkim yid-neɣ. Voilà, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ad d-nefk akkit isallen n tmeddit-akini, bien sûr, qqimet-d yid-neɣ. Akka ciṭuḥ ad d-uɣaleɣ avec une autre vidéo. Tanemmirt.